Mauliate ma tutu tapasahat tu Amanta Debata pardenggan basa i. Alani asi dohot holongna tutu di ari na uli, di ari na tiur on, boi mardalan acara pamasumasuon ni anak dohot boru ni huriana i di tingki on. Na parjolo na huparsangapi hami inang pandita na manguluhon ulaonta di bagasan sadari on, songon i do tutu saluhutna parhalado ni huria HKBP Batu Aji Baru on na manghobasi di ulaonta di tingki on. Nang songon i do tutu di amanta raja, inanta soripada, raja ni dongan tubu, raja ni boru, nang songon i do di hulahula nami, raja i Pakpahan, tulang nami, raja i Pakpahan, bona tulang nami, raja i Marbun, tulang mangihut nami, raja i Sianturi. Tarlumobi ma tutu di hulahula nami, raja i Silaban, nang songon i do di hula ni hula ni hulahula nami. Amang raja, inang soripada, di tingki on, di las ni rohanta, las on ma ontangan nami, asa rap udur ma hita tutu tu pogu ni alaman nami, i ma di gedung serbaguna na di sebelah gedung ni gereja on. Asa rap marsipanganon ma hita disi, manganhon indahan na las, mamparsaulihon juhut na marsaudara i, huhut minum aek sitiotio, i ma di na manggarar adat dohot manjalo adat na hombar tu adat sihabatahonta i. Sahali nai ma angka inang, molo tung pe so sahat ontangan nami marhite tingki on, pasahaton nami asa rap udur ma hita annon, dung simpul sian gereja on sahat tu gedung serbaguna na huparade hami di sabola ni gerejanta on. Sahali nai dohonon nami ma saluhutna tu inang pandita dohot parhalado ni hurianta naung manghobasi di acara pamasumasuon di anak dohot boru ni huriana i. Sahali nai dohonon nami, mauliate godang ma di hita saluhutna, amang, inang, mauliate. Parjolo mauliate ma tadok tu Tuhan, siala asi dohot rohana boi dope hita marhahipason sahat tu partingkian on. Suang songon i ma na huparsangapi hami inang pandita HKBP Batu Aji Baru, mauliate hupasahat sian roha nami, ala naung sahat do pasupasu parbogassaripeon ni anak dohot boru ni huria i marhitehite naposona. Suang songon i ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di sude horong ni hulahula nami. On ma ontangan nami sian hami hasuhuton parboru. Asa nung simpul annon sian gedung, sian gereja on, asa rap udur ma hita. I ma na laho mangallang sipanganon na diparade ni raja ni pamoruon nami, i ma Raja Siregar, dohot minum aek sitiotio. Suang songon i manggarar dohot manjalo adat sihabatahon. Jadi on ma undangan nami, asa rap hita tu gedung sebelah, singkap ni alaman ni na nipatupa ni raja ni pamoruon nami, raja i Siregar. Songon i ma hata huasi sian hami hasuhuton parboru. Mauliate.